Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djadumingu diesnuebe di aprel aki i ku e pas i trankilat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu diesnuebe di aprel. E título ta E Arma di Mas Poderoso. Promé ku nos eksplorá dikon Beibel ta asina balioso i kon pa bai mas profundo den nos estudio di Beibel personal, nos mester komprendé algu. Un di e atakenan mas signifikante ku Satanas por hasi riba bo ta stroba bo di pasa tempu ku Dios den Su Palabra. Tene hende leu for di nan Beibel pa medio di negoshi, apatia, kansansio òf duda ta su strategia number un. E sa ku ora nos pasa tempu ku Dios den Su Palabra, e ta rebibá nos i alimentá nos alma. Pues, naturalmente, e lo hasi tur kos pa prevení esaki. Ta bisa nos ku Satanas ta usa tur manera posibel pa stroba hende di haña konosementu di Beibel, pasobra su simpel ekspreshonnan ta revelá su engañonan. Esei Ellen G. White ta skibí den The Great of Controversy, página 593. Satanas sa ku e Palabra poderoso di Dios ta hasié impotente. Satanas sa ku orashon i estudio di Beibel ta e armanan mas poderoso ku humanidat por usa kontra dje, Efesionan seis, diesshete i diesocho i Hebreo kuater, diesdos. Pues, e ta hasi tur loke e por pa stòp nos di resa hasi orashon. E sa ku e Palabra di Dios ta poderoso i ku nan no solamente a papia e mundu aki na eksistensia, Salmo 33, seis, pero nan por lanta e mortonan, Juan 11, 41 te 44, i duna nos forsa pa vense, Mateo 4, 1 te ku 11. Tenendo e pueblo di Dios leu for di nan Beibel, no solamente Satanas ta afektá nos relashon ku Dios, sino tambe nos relashon ku otro hende. Nos matrimonionan ta bira tenso, nos ta grita nos yunan i nos no tin pasenshi ku nos amigunan òf koleganan di trabou. Bida ta parse muchu okupá. Nos ta sinti nos mes di strès i kargá, sin por skapa, i sorprendentemente, hopi biaha nos no ta para ketu sufisiente pa realisá kiko ta pasando. Nos por pensa ku nos ta serka di Dios, pero en realidat ora dianan i simannan pasa sin ku nunka nos habri e Palabra di Dios, tur dia nos ta debilitá mas, inkluso ora nos tin un relashon instabil i hopi inkonsistente ku Dios. Dios ta maraviyosamente konstante, manera Lamentashon tres, bintidos i bintitres ta bisa nos. Kiko bo ta opservá den e versíkulonan aki i kon nan ta kompará ku nos naturalesa humano? E ta bisa, Di bèrdat, e miserikòrdia di Señor no ta kaba nunka, pasobra su kompashon nunka no ta faya. Tur meintanan ta nobo, grandi ta bo fieldat. Komo e kerobin protektor promé ku el a kai, Ezekiel 28, 14 te ku 17, Lusifer a skucha e palabra di Dios i a konosé nan poder inkreibel. Awor e ta odia e bèrdat aki. Pues, ta opvio dikon nos mente i kurason ta bira insensibel ora nos no skohe pa tende i trese e palabranan di Dios den nos bida diario. Kon indesiso òf inkonsistente bo ta den bo bida deboshonal? Kiko bo kontesta mester bisa bo tokante kambionan ku bo mester hasi si ta nesesario? Amèn, amèn, rumannan, m'a kumpli, m'a kumpli ku esun di djadumingu diesnuebe di aprel, e arma di mas poderoso. M'a kaba ku e parti di mi. Awor ta toka abo pa hasi e parti di bo. Pero ku tin kos ta stroba bo ku no por sali afó, semper m'a pidi bo pa bo like i share. Awor no keda mi nada mas, nada menos awor di despedí for di bosnan awor. Pero danki ku bo chun ku nos por a studia esaki tambe huntu. I te mañan ku Dios su poder.